Шоу-бизнес әлемінде жұлдызды жаңалықтары да барша көрсін білсін хабардар болсын сәлем қымбатты көрермен. Сіз білген және де сіз күткен арна қайта оралды. Біз сізге ең жақсысын ұсынамыз. Жұмысымыз жауапсыз қалмау үшін арнадағы подписация және де лайк түймелерін басыңыз. Лайк түймесін басқан қолдарыңыз дерт көрмесін ал ендеше бастадым. Ешкімді мінгестіргім келмеді. Мақпал Жүнісова Дубайда инструкторды гидроциклден түсіріп жіберді. Әнші демалып жатқан сәтінен видео жариялап жұртты күлкіге қарық қылды. Халық әртісі Мақпал Жүнісова көпшілікке шетелде қалай демалып жатқанын көрсетті деп хабарлайды айқын.кз. Әнші демалып жатқан сәтінен видео жариялап жұртты күлкіге қарық қылды. Бейне жазба әншінің гидроцикл айдап бара жатқанын көрге болады. Басында инструктор көмектескісін келгенін, әнші газды басқан кезде ол суға құлап кеткен. Ешкімді мінгестіргім келмесе осылай болады деп жазды әнші. Бұл көрініс желі қолданушыларын күлдірді. Тоқтамай күлдім ғой. Мақпал ханым жүрген жерінде күлкіге қарық етіп жүреді. Бәрін күлдіреді де жүреді. Ана жігітке обал болып тай, оңбай құлапты деп жазды оқырмандар. Бізді тамашалауды жалғастырыңыздар және де бір ғана лайк түймесін басып сау-саламатта болыңыздар.